Kagak, udah ganggu Umi. Muan. Eh, Tong. Ini ngomong-ngomong, Bang Baki mana ya? Kita mau yang datang awal, dia nggak pernah. Kalau gua rasa males kali, Jay. Bisa jadi. Lu jangan pada ngomongin orang. Emang apa sih? Mulut lu pada menyon aja lu. Nih, mendingan lu angguran nih, bikin kopi tuh. Bikin ngopi. Enak ngopi gini hari. Berapa ini? Tuh, seduh semua. Buset, banyak amat. Ya, kita yang lewat kita bagi-bagiin. Ya Allah. Pakai lilin. Tutupin, tutupin, tutupin. Lalu. Tes. Iya, napas. Cepetan Jay. apa? Lu jangan napas, Bang Ulay. Buset deh, napas gua mau. Udah itu. Udah, tempelin. Ah, Nih gasnya nih. Ah. Tuh. Kamu, kamu. Ya, lu. Buset deh. Eh, tumpah. Ya, jadi dua ini, Mak. Kira-kira lah, wow. Yang lu, Kek. Ribet ini. Buka aja, semua aja. Lah, tua-tuain dulu. Ya, ntar yang lewat kita bagi-bagiin. Kita kan dermawan. Udah matang belum? Lah. Sabar, apinya kan gede. Ini sampai besok nih, ini matang ini air. Ya, mau gimana lagi? Belum ada dana. Ini nggak matang-matang. Ampun. Ya, Kagak jadi ngopi. Rencana lu ngopi pakai lilin. habis kagak ada dananya ini. Lah ini siapa? Lama kebrik amat. Tahu. Sana, sana. Oh, lu masih lega, Bang? Gua malas deket orang jelek. Lah, ngapa itu pagi-pagi? Udah terlalu jelek, pakai marah. Ini gimana? Ya elah beli sono. Ngomong-ngomong pakai mana ini? Kuan bilang ini dari kemarin dia datang kan kagak pernah on time, telat terus. Cules pagi. Apa ya begitu? Iya. Udah Wah. cules pagi ini. Gue beresin. Ini kan sipnya dia, harusnya dia datang lebih awal, nggak boleh begitu lah. Iya. Panggil, Ya, Jay, panggil, Jay. Nah, ini dia nih, nih. Nah, itu. Nah, tuh datang dari orangnya. Mungkin gua bunyi aja belum ngomongin gua kali ya. Lu ngapa Ki? Keredongan aja. Ampek lu, Ki. Ya. Boro-boro lu jengukin gua pada. Anak buah macam apa lu pada? Kalau boleh begitu lo. Komandan lu sakit, bukan lu jengukin. Emang lu sakit apa sih? Buat besok. Biasa dulu, tau diri gua gampang sakit gua sekarang udah gak kuat. Gue bikin obat ya. Kagak ada. Yang udah-udah gua ditipu sama lu. Udah don saga, don katuk lu bawain. Lu masih inget aja, Ki? Gue udah lupa. Gua izin dulu kali ya. Lah jangan bisa begitu lah. Ini kan sip lu, siapa yang mau gantiin? Ya lu dulu kek. Nggak bisa. Kalau nggak 200.000. ya. Lah lu ngelem, Ki? Balsem. Gua kata lu ngelem Ini sekarang. tadi siapa sih? Gua katain jelek marah, lari. Potongannya jambrong banget. Emang geli gue yang ngeliat jember. Seh, nyawa. Lah. Siapa ini? Lah, itu. Periksa dulu itu. Bisa. Tolong aja. Nah, semua Neng. Sama nih. Ada apa, Wah, Bang? macan juga nih, wow. Mantul. Mohon maaf Neng, ini kita kawan kamu sini. Kita mau periksa dulu. Interogasi dulu, Neng. Ada apa ya, Bang? Saya mau ke kontrakan saya. Boleh kita cek dulu Neng? Ini mau kemana? Kontrakannya di mana, Neng? Lu pegangin Apa sini. ya? Di Gang Waru. Cek. Gang Waru. Iya, tapi saya nyasar. Nah ini yang Neng injek. Ini apa, Bang? Gang Waru. Gang Waru namanya ini, Neng. Kontrakan saya di mana ya, Bang? Lah, mana saya tahu, Neng. Wah, tahu dah. Periksa, wow. Neng dokter. Lagi praktek. Oh, Praktek. kebetulan nih. Itu impusan ya, ya? Bukan ini yang di headset. Oh, headset. Iya. Neng, komandan saya lagi rep-repan aja itu. Bisa kali tolongin. Coba Neng, ayo bentaran dong Neng, tolongin. Yuk, yuk. Ya, udah ada kencengan apa dulu? Nih dok. Hei, dah. Nih dok, komandan saya lagi sakit aja. Siapa ini, Kri? Nih bang, saya bawain dokter. Dah, dok, periksa dok. Alat saya. Macan. Nah, tadi nggak ngomong apa lu? Masih sekarang meriang. Udah nggak kuat tuh. Untuk lu buru-buru, Kri. Ini Bawain mau di dokter, mana, Kri. Kri? Ayo lewat. Pinjam tangannya. Ketua. Tolongin, dok. Emang keluhannya apa? Ini dok, saya suka pusing. Ya udah kalau suka terusin aja. Sakit, emang demen. Oh. Lu yang diperiksa, gue yang jadi sempit lah lagi. Perut lu yang gede, Gi. Kenapa nih, Ge? Ini apa, Dok? Ya. Nembus kali ini anginnya. Lah, emang pakai kompresor itu? Ayo ini. Aduh, nggak usah pakai gini-ginian dah. Duh, abang tuh banyak istirahat aja, jangan kebanyakan begadang. Itu tuh masuk angin banget. Tuh dengerin, Ki, orang lagi ngomong. Kalau obatnya ya. Iya dah, gue beliin baut. Yaudah ya, saya mau pulang dulu. Lah, emang rumah di mana, Neng? Di Gang Waru. Ayo Neng, saya anterin. Gua aja, gua. Gua. Barangan lu. Enak aja lu. Ntar dulu, gua dulu sini aja, lu sini aja. Enggak bisa, gua bisa, bisa, gua bisa, gua bisa, gua aja. Enggak bisa. Sini. Gua komandan lu, gua komandan lu. Bareng, bareng, bareng. Ya Allah. Ya, ngapa jadi sama dia itu? Hah, kalah sama orang jelek gua.